Fe dechreuodd yr elfen o gydweithio fel tîm yng Nghroes Oswallt yn gynnar fora Sadwrn gyda hyd yn oed llywydd y clwb Mike Harris yn chwarae ran I sicrhau fod y gêm rhwng y Seintia ac Airbus yn mynd rhagddi. Ail gydgornel y gêm i'r tîm cartref, maen nhw'n mynd yn fyr tro hyn. Y croesad I mewn, y perygl, ac ar y postyn pethau I chi gweld taw Phil Baker. Yr amddiffynwr canol sydd ar gôl gyntaf i'r Seintiau newydd, 12 munud sydd wedi chwarae. Mariet ar gic gornel, cael ei chrimanu mewn. Pwy sy'n dod amdani? Baker! A mae'n taro'r bar y tro hwn. Munud o amser bydd gael ei ychwanegu ar ddiwedd yr hanner yma. Un gôl. Yw mantais y tîm cartre. Y croesiad i'r canol ychydig o lef yn hyn. Mae'n cael ei gosod nôl cyflem Ergyd! O! Modfeddi heibio'r postyn. Ergyd dda a chreu pwrpasol. Airbus yn ymosod. Cyfle I McManus! O! Ergyd wych gan Paul McManus yn ei ymddangosiad cyntaf yn cychwyn gêm. Dyna chi Ergyd. Ergyd! O! Wel, Craig Jones wedi canfol e yn ystod yr hanner cyntaf am ei chwarae ar yr asgell. Wel, yn dod tu fewn tro hwn ar ei drod chwith Ergyd nerthol. Dwi'n falch I weld bod y gêm yma yn mynd yn ei blaen. Taw cyffyrddiad da I ddod o hyd I Craig Jones. Nôl at Siap, cyfle gwych I Siap. Wel, sut yn y byd wedi methu hynna. Wel, ar ei drod chwith. Moran ar y bêl ac yn bwydo Edwards. Edwards I mewn o'r blwch. Sgwar fan hyn, cyfle I'r ystyn. Ond I ystylawio. Wel, mae chreuwyr Airbus yn methu credu. Mae nhw'n meddwl fod un o amddiffynwyr y Seintiau Newydd wedi llawio'r bêl. Jones, Craig Jones. Mae'n dewis dod I fewn tro hwn I gyflymdraf yn mynd bant ar chwe. O, dyna chi gol wych I Craig Jones I bedwaredd gol o'r tymor a hynny yn ei ddeuddegfed gêm. Heibio I Ryan Edwards, heibio I Carl Owen a sylwch ar y ffordd mae'n pasio'r bêl I mewn i'r gornel pella. Just delighted with the lads, really. You know, they were professional. They didn't give a lot of chances away. So, you know, I think overall we can be pleased. You know, we're not going to score 4, 5 and 6 every week. And to keep clean.